Mia fantomo ne estis normala ĉiutaga fantomo. Li ne piediris tra muroj, klakigis ĉenoj aŭ movis aferojn en la ĉambro. Fakte, eble vi ne trovus lin timiga, sed li timis min, kaj nur min. Ĉiunokte mi vekiĝis je la 3:12. En la unuaj noktoj mia hundo grumblis kaj bojis al li, sed post iom da tempo ĝi ekatendis lian noktan viziton. Mi ankaŭ timis, komence, sed post iom da tempo mi simple ekaliĝis al li en la kuirejo, foje farante al mi tason da teo, ĉar ne lia aspekto timigis min, sed liaj vortoj. Li diradis al mi ke li loĝis en mia loĝejo, mia malbela, malbonvena, unudormoĉambra loĝejo, kaj ke li pasigis sian tutan vivon ĉi tie. Li neniam edziĝis kaj malofte societumis. Li komfortiĝis en ĉi tiu loĝejo, kaj baldaŭ li eksciis ke li preskaŭ ne foriras. La kelkaj amikoj kiujn li havis malrapide malaperis. Semajnfinoj sola malrapide iĝis semajnoj. Semajnoj iĝis monatoj, kaj eventuale li rimarkis ke pasis jaroj de ke li paŝis eksteren. Li rakontadis al mi la saman aferon ĉiunokte, laŭvorte, kun la sama lamento en sia voĉo. Kaj tuj antaŭ li malaperadis, li diradis al mi la saman aferon. Vi tiom memorigas min pri mi mem. Mi ne estas kiel li, mi diradis. Mi estas malsama, mi estas pli bona. Sed solecaj semajnfinoj iĝis solecaj semajnoj. Solecaj semajnoj iĝis solecaj monatoj. Dum jaroj ni havis la saman konversacion, ĉiu nokte, dum 65 jaroj. Mi ne povas memori la lastan fojon kiam mi vidis lin. Unu nokton li malaperis kaj neniam revenis. Mi sidis ĉe tiu kuirejtablo, atendante lin, sed li neniam reaperis. Sed mi ne estas soleca. Junulo enloĝiĝis por vivi ĉi tie ĉe mi. Kaj nokte, kiam li ne sukcesas dormi, li aliĝas al mi por babili ĉe la kuirejtablo. Li estas tiel ŝatinda juna viro. Li tiom memorigas min pri mi mem. Estas la jaro 2058. La monda loĝantaro preskaŭ superis 10 miliardojn. Ĉi tio estas sendube granda milŝtono por la homaro. Kiom malproksime ni iris pro ke la homaro atestu ĉi tiun tagon. Dum la totala populacio atingas 9 miliardojn 999 milionojn 999 mil, rigardu ĉirkaŭe kaj vi vidus neniun kiu ne spektas la tuelsendifluon de la monda loĝantaro. Artifajraĵoj kaj ĉampanboteloj estas pretaj. Ĉiuj bobelas pro la antaŭĝojo por la plia cifero en populacio. Kompreneble kun pli da homoj, pli da problemoj aperos, sed tio ankaŭ signifas ke pli da homoj pretas kunlabori por solvi ilin. Dum la nombroj faras sian konstantan rampadon, saltante je proksime 3 ĉiun sekundon, ĉiuj retenas sian spiron. Restas ok, restas kvar, restas 2, restas 1. Restas 1. Ankoraŭ restas 1. Kaj ankoraŭ restas 1. La nombro ĉesas pliiĝi. Ĉiuj estas konfuzitaj. Ĉu problemo ĉe la tuelsendifluo? Pasis 2 minutoj, kaj homoj plendas tra la tuta sociretejaro. Historia momento, kiun ili ne povis atesti per siaj propraj okuloj pro teknika afero. Sed la ĉagreno fariĝas timo, kiam la nombro malpliiĝas je 1. Kelkaj sekundoj pasas, kaj la nombro malpliiĝas je 1 denove. Tiam ĝi komencas malpliiĝi je dekoj, centoj, miloj. Timo fariĝas kompleta paniko. Homoj malfermas siajn pordojn,
nur por vidi la straton, iam plenan de aliai mortai cae mortantai homoi, grotesque tapichante la grundon. Strange, ne estas sango. La nombroi daure mallautigas. Homoi frenese circaucuras, tamen, ciu estas ie quien curi? En la cielo, timigita viadil servistino, tim crias pro teruro, ciam ciui passagieroi cae la capitano forpassas definitive, quelcae fixirgardantai shin per sin vivai oculoi, antal ol si mem collapsas a la terro. Sur la stratoi, homoi collapsas sur la aliai, cae tiui kiui estas plei bonchancai au mal bonchancai, tretas ilin, gis ili perdas la forton in siai paŝoj, cae mortas ankaŭ. Sur la televidila ecrano, la tuj elsendifluo daŭras sen interrompe. 8 miliardoj, 5 miliardoj, 1 miliardoj, 200 milionoj, 20 milionoj, 800.000, 20.000, 300, 23, 1, 1, 1, nulo. Mia familio estas ege spirita. Mi ne certas kiel klarigi ĉi tion krom ili malamas min. Mi estas infano de la diablo, ĉar mi naskiĝis en sanga luno, aŭ por la scienculoj ĉi tie, en luna eklipso. Nu, ili neniam faris ion kun tiu kolektiva malamo, krom eviti min de tempo al tempo. Ili vere ŝatas sentigi min ke mi ne estas parto de la familio. Estas tamen bone, ĉar mi ne devas interagi kun ili plu. Mian tutan vivon, ili ĉiuj vidis en mi malbonŝancon. Mi estis malbona aŭguro, kiel ili diris. Kaj iu pli longe mi vivis, des pli mi mem komencis kredi tion. Antaŭ ĉio, mia patrino forpasis dum la naskiĝo, pro amaso da komplikaĵoj, kaj mi estas kulpigita pro tio de tiam. Tio, kune con la eclipso, sigelis mian sorton en la vivo. En la tago de mia mezlerneja diplomigio, mia kuzino havis kuracistan rendevuon, kaj ŝi estis diagnosita kun kancero. Ŝi venkis ĝin, bonŝance, sed mia familio kredas ke estis ĉar ili ne permesis al mi proksimiĝi al ŝi dum ŝia kuracado. La tago kiam mi ricevis mian stiripermesilon estis la plej malbona el ĉiuj. Mi estis veturanta hejmen de nia festa vespermanĝo, mia patro en la pasaĝerseĝo, kaj miaj geavoj malantaŭe. Estis mallume, sed ne estis multe da homoj survoje. Kiam, subite, ebria veturanto flugis al ni. Mi provis deturniĝi, sed mi ne estis sufiĉe rapida. Mi vekiĝis en la malsanulejo, kaj tuj estis informita ke ĉiuj kiuj estis en la akcidento mortis, eĉ la alia veturanto. Mi, iel, poste vivis en kritika stato. Mi estis en komato dum semajnoj, kaj dum tiam miaj onklinoj, onkloj kaj gekuzoj venis viziti min, nur por doni kartojn, kiuj estis plenigitaj de profanaĵoj kaj aĉaĵoj. Ili nomis min la diablo. Mi eĉ ne estis invitita al la entombigo, kaj neniu volis enakcepti min, do mi finis en gruphejmo. Mi estas 31-jara nun, kaj ĉiu lasta parenco kiu mi havas estas nun forpasinta. Estas vere malĝoje. Mi volas diri ĉiuj miaj 6 onkloj kaj onklinoj, kaj ĉiuj miaj 15 gekuzoj. Ĉiuj estas forpasintaj. Sed mi ne sentas mi malbone. Ili ĉiuj estis aĉaj homoj, kaj ili pasigis siajn lastajn momentoj rigardante malsupren al la tubo de mia fusilo, kiu mi prenis el la ŝranko de mia avo, petegante kaj petegante ke mi indulgu ilin, pardon petante pro la turmento de la lastaj ĉiuj jaroj, dirante ne faros pli bone estonte. Estis merdo,
Se mi lasus ilin vivi, ili reirus al siai malnovaj manieroj, kaj forpelus min denove. Ili devis pagi por kion ili faris al mi, kaj devis pagi nun. Mi ne havas penton, kaj mi esperas renkonti ilin ĉiujn en la infero iutage. Saluton, mi estas Erikso. Mi volas reparoli kun vi pri la nova nivelo ĉe mia Patreon-paĝo. Mi estas senĉese aldonanta io novan tien. Novan detalon pri cifereca merkatiko kaj YouTube strategioj. La enhavo estas tre interesa. Se vi volas vidi ĉion kiu mi diras kaj montras tie, kaj samtempe subteni la kanalon, alklaku la ligilon en la priskribo. Kaj mi memorigu al vi, che je ĉi tiu nivelo vi ankaŭ ricevas la rekompensojn de la aliaj niveloj. Malantaŭ la kuliso de mia enhavkreado, ekskluzivaj filmetoj, mi montras miajn projektojn kaj tiel plu. Alklaku en la priskribo la Patreonan ligilon. Kaj vidu, se vi ankoraŭ spektas la filmeton ĝis ĉi tiu punkto, estas ĉar ĝi plaĉas al vi, ĉu ne? Do ŝatu ĉi tiun filmeton kaj abonu la kanalon. Kaj ankaŭ diskonigu ĝin en viaj sociretejoj. Ni plenigu Esperantujon per hororrakontoj. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.